¿Cómo están? Mi nombre es Pau Catani, estamos aquí en The Artisan Hotel en el evento de The Fashion Boiler con Podrán encontrar muchas. Bueno, aquí estoy en The Fashion Ballroom. Las invito a todos para que vengan, se diviertan un ratico, se enamoren de todas las cosas hermosas que hay aquí para todas ustedes. Y aparte, puedan tener un plan diferente en esta tarde tan fría bogotana. Entonces ya saben, súper invitadísimos. Hola a todos, feliz tarde. Estoy aquí en el Artisan, en el evento de The Boiler Room, que es un nuevo espacio para creadores donde están mostrando diferentes propuestas que les voy a empezar a mostrar ya. Esta coronita de flores, por acá les voy a dejar el usuario para los que estén interesadas, puedan mandarlo a hacer. De verdad que me parece que está súper lindo. Hola chicos, ya llegué al evento que les estaba contando por la tarde. A continuación les voy a ir subiendo las historias de lo que me han contado los bloggers e influencers de moda. Dale cuenta. Yo por lo menos escribo de varios temas, escribo de moda, escribo de estilo de vida, escribo de viajes, escribo de belleza, escribo de música y eso me encanta porque... Bueno, aquí les presento a Trenticienta. Ella nos va a contar su concepto acerca de lo que es ser influencer, de lo que es ser una blogger de moda. Comes, usas, tu comportamiento genera una motivación en las otras personas para la historia de las tendencias, de cómo se comporta el mercado. Listo, aquí está Nelson. Nelson, cuéntanos cuál es tu perspectiva acerca de ser un influencer y un blogger de moda. Ser un influenciador a través de videos, fotos y demás redes sociales.